WC umum tu, cigik urang banyak ndak disigam e doh, maloyok kau den, lai tahu kau tu. Yo, ndak tahu tu doh Cik Ta mah, ka siko ka Cik Ta manumpang tacigik. Ndak tahu tu doh, carilah tampek lain, beko urang manumpang lah, kami ndak buliah tahu mah. Yo bana kau yo, manumpang tacigik je ka WC kau ndak buliah doh kau doh. Bisuak caliak kau, kok tacigik lah kau rumah den beko, ndak lah buliah kau tacigik rumah den doh. Kuatir je lah lai. Yo lamo lai, ciwa kareh. Manggaduah urang je, tampek lain ge tacirek. Sialah di WC salamo tu bana. A nan dipancanyo tu. Sakik tu, Bang. Di ma den ka tacigik ko lai? Ah, tu ado samak, ah. Cigik den lah tasasak. Ado pancanyo nan samak tu lai. Den bapui jo daun, gai. Ni kayak nan tenang ko, mangalo pai dalam samak ko, ko. Hai, Marlena, a nan bacari? Eh, Uncu, ndak ado doh, Uncu. Mancaliak daun pisang ko, Uncu, ah. Ancak-ancak dah, Uncu. Uncu punyo ko, Uncu. Oke, pado duduak ah. Tolong ambiak amak kayu bawah lah. Amak ka batanak kayu lah abih padiang tu ah. Eh, kana jo kayu tu, Mak, lai. Kompor gas kan ado tu. Tu kana kompor gas tu, Mak, bali. Kalau jo kayu jo, Mak, batanak. Ih, tahu deh, gas tu maha, awak manggia pitih doh. Caro batanak tungku tu lah. Pitih apo tu nak do agiah, Mak? Patang lah agiah, Mak, pitih bali gas mah. Nak do, Mak, bali angka gas doh. Wah, patang agiah nak pitih 20 nyo. Gasnyo 25, pambali bayar ni cukuik dah tu dah. Bareh juo Mak bali lai. Tu dalam kaguang tu apo tu? Sabanyak tu bareh. Amak awak lo Mak barutoan eh. Baruto manga den nan kasian. Jaleh dalam kaguang tu dadak tau diang. Dadak tu nan ka ditanak. Asiang je diang. Cek apo tu capek ah. Oh, dadak tu. Oh, sangko ko bareh tadi tu. Manga jaleh awak tu. Kini ko, bara kayu ko ambiak ko. Untuak batanak kini deh, den eh. Karano banyak nah. Pailah ka bawah tu capek. Jan lalok dah wang bawah tu. Lalok manga bawah deh, Mak. Ado-ado je, Mak, mah. Manga je, dari kaja bawah. Bawah dah ka mangajang. Bawah takuik manjaliang. Ado-ado je dia. Biaso dah mandi tapi langgar angko tu. Kecek kan kau kadang-kadang kiro ketek-keteknya. Maha lah lai tu ah. Eh, kau lah gadang leta tu ya? Bado kau gadang leta lai. Gagian jaleh kini maha mah. Pandai kini kau mangecek maha lai ya? Tadi kau kecek murah. Kau ndak ado ndak pai jo kau tadi kau doh. Eh, tadi eta majak awak. Nak muah awak doh eta paso-paso. Kini eta lo mupek jo awak lai. Yo, tapi kau mangecek murah bali dari sinan tu tasasak lo den. Kecek nan kayo ka buntuang den. Anci ka buntuang, buntuang malah den kiro. Manyasa den pai jo kau tadi tu mah. Kok iyo eta manyasa pai jo awak. Sudah kau jan pai jo awak lai. Yo, sudah kau ndak pai samo jo kau lo lai. Ancak den bali surang lai. Murah lo kadang-kadang lo lai tu. Tasarah dek ta. Mode tu lah wek eh. Papayah den mangawanan, bangih lo ka den eh. Kecek den agiah kepeng 10 ribu, 1.000 je ndak diagiah den doh. Balak den. Sudah ko den ndak papai jo ko doh lai. Ko padutuan je den nya. Kecek ko murah kiro maha. Mangai ta ko, ngomong abo je. Tuah, si Tati tuah. Diajak den tampek langganan den bali jagiang, kecek murah kiro maha. Kenek-kenek lo lai tuah. Jagiang yo maha kini ta. Patang je awak kumpul jagiang ndak jadi doh dek jagiang maha ko. Mangai ta mupek nenek eh. Baa nak ka mupek den dek kau? Jagiang kenek-kenek, untuak manjadian karupuak je kau payah ko ah. Anci ka bauntuang den malah rugi den kiro e ko nyo ha. Antah eta, sasekali eta ruginyo. Meha je eta tu. Patang eta buntuang ndak ado tagiah-giah awak doh. Manga lo kau ka den agiah? Wadah nak bakarajo, nak ka lamak di kau je tu. Bau kau mah den agiah lo kau. Awak bagarahnyo lah iyo lah dek ta. Paralu no awak makan pancarian eta tu. Makanlah eta surang, ago ka kayo ge tadi kupuak jagiang ko. Kecek kau kayo nah den manokok jagiang ko. Alah basitungkin den manokok, indak lo tabali di den ameh doh. Kok kau iyo, tabali di kau ameh banyak. Tabalak den di kau mah, den masuak lah ka dalam meh. Ameh ha nak ka tabali di den. Aden je kamari, kecek den ka bautang ko mah. Mancaliak meh ha tu je, takuik den je. Weh, den kenek yo, muncuang cipeh, pado den makan, cak den pulang lai. Bado lah ka murah jagiang dek siko je. Lah mujua den ngawanan tu. Mupek lo itu. Alah siko. Sudah ko ndak den kawanan tu lai. Uilah. Apo tu ti? Bajadi nak bunyi, jan aku tak tahu tu. Si Yui, lawak kawan bali jagiang ni je. Bangih lo ka awak tu. Alah be tu namo itu. Manyasal kawanan. Bangih banga be, apo nan dibangih neh? Entak kawanan bali jagiang ampek langganan awak, tibo rumah, maha kecek jagiang. Bado ka murah jagiang lelek. Banyak untuangnyo icai je. Nak tahu jo kau yo, Cik, weh. Nyo mangaleh kau tu kau mancari untuang gadang. Mamuah rugi dek kau. Mangalo kau rugi eh? Kok jagiangnyo maha jua eh? Lah gadang untuang tu mah. Iyo, tahu den kecek tu nye. Tapi jo nak mancari untuang nan labiah gadang itu kau. Nak bantuak nak tahu je kau tu eh. Yo, tulah. Sudah ko nak kawan-kawan lai, bali lah dek sorang. Pado mupek eh kawak. Kan tahu kau tu. Sudah ko sen ka kawan jo eh. Bialah bali sorang weh eh. Yo, namo kawan lai. Paralu nak awak tu. Mampui lah weh eh. Yo lah ni je, awak masuak lu ah. Awak mabuek aia ah. Gaya kau tu nye. Bisuak diajak ambo ka tu mah. Kecek kau nak tahu bangai kau ni den. Atah ndak tahu deh masalah urang ko doh. Ado masalah den nyo ka dinuruihnyo. Masalah den baru ado mauruih. Eh, kok sakik paruik den ko, ya Allah. Eh, ya Allah, sakik paruik den aja deh ko. Eh, apo nan dimakan tadi ko? Onde iyo makan anyang tadi tu mah. Amuah anyang tu lamah bana. Dek sakik paruik den. Allah, Allah. Allah. Di ma dek ko nampak tacigik ko? Ado tampek ko masih iyo lu. Kalau lai buliah deh, umah den jauah bana. Nak udah pulang umah den doh. Urang ko tacigik je namo ka mainnyo. Aden je mambarasiahan namo tu aia ko nye. Mamancang cigik je namo ka mainnyo. Sudahnyo den kunci lah WC ko nyo lai. Aneh sajo nyo aden je nyo mambarasiahan cigik surang-surang. Mak, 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 tumpang ka WC, mak, tacirik, mak. Tacirik ang kamari ang. Di tangan siro WC tu beko. Ai, mak, mak, baa. Iyo, urang pi tacirik je amuah ka main yo dang neh. Manyiram lah amuah dah, mambarasiahan lah amuah dah. Aia pado banyak, adenyo nan payah dah nyo. Iyo, tanang lah, mak, awak lacok tacirik siko siram nyo lah, mak, beko tapancak lah sawak ko, mak. Yo bocor urang dah. Kamari je manumpang tacirik ang, bantuan ado WC di rumah tu doh. Balak den. Tu ari je urang ka main nyo, adenyo barasiahan nyo. Tah, banyak den. Alah, balak den manyasah taruih je. Amak den ko, pabilo ka dibali mesin cuci ko ah. Panek tangan den manyasah taruih je jo tangan ko ah. Kuliah lah tadi ah. Manyasah lu ko ah. Bisuak caliak lah, den bali ko mbok, den kunci WC tu. Pi tacirik je namo ka main nyo. Mambarasiahan namo dah. Panek den yo. Ah tu, Mak, apo nan ka Mak gembok? Tu ah, WC umum tu ah, den gembok sudah ko lai. Pi tacirik je urang ko amuah main nyo. Mambarasiahan namo dah. Yo tu kan nan Mak barasiahan. WC umum nyo mah, kati je lah. Mangalo Mak nan repot mambarasiahan eh. Eh, Di tahu ka ndak, bunjang yang taruih tabau di den, busuak, itu mako den barasiahan dek kau, ndak tabau di iduang kau dah, yo pakak iduang kau dah. Mangalo pakak iduang ni dia, Mak, lai tabau di ani nye. Manga bun jariang, bun pateh tabau di ani mah. Biaso je ani nye. Yolah, Mak, tasarah Mak lah, ko ka Mak gembok, ka Mak kunci, tasarah Mak lah, itu biaso lah ya. Iyo dah gembok bari kau, mangantai amuah dah WC tu bisuak mah. Panek dan tacik panjangnyo urang WC tu, ado yang barasiahan surang dah. Dek ko masih iyo ya, dek manumpang lalu masih iyo sabanta. Oi, oi. Yoi. Apo ko? Takajik awak cinta mah. Yoi, tumpang ka WC ko ciek. Ado sakik ciek ya, sakik bana paruik den kamari lah. Eh, WC umum ado sinan tu, manga cinta kamari, kecek cinta WC umum ko. Maleh den di WC umum tu, ciek urang banyak dari si kami tu, maloyok paruik den, di tahu kau tu. Yo ndak tahu tu dah cinta mah, ka siko ka cinta manumpang ka ciek. Ndak tahu tu dah, carilah tampek lain, beko urang manumpang lah, kami ndak buliah awak lah. Yo bana kau yo, manumpang tacigik je ka WC kau ndak buliah lah kau doh. Bisuak caliak kau, kok tacigik lah kau rumah den beko, ndak lah buliah kau tacigik rumah den doh. Kuatir je lah lai. Ndak buliah nanti, paralu nak manumpang di WC Citam tu, WC den ado lah nyo. Ka WC umum ka den di sungai, lah jaleh cigik pado leyak di WC umum tu. Ado ati pasuan je lah, lah, yo. Iyo, busuak dalam, weh. Bana ka berang gaek ko. Busuak bana. Paniang kapalo dah. Busuak bana. Iyo, tak tahan ni dah. Oi, batutuik lo di dalam, ah. Ba urang di dalam itu. Oi, ado urang dalam. Yo, ado urang. Oi, oi, sakik paruik ka suai, ah. Lamo lai tu. Yo, lamo lai. Ciwa kareh. Manggaduah urang je, tampek lain ge tacirek. Manggaduah gai ang kecek an den, apo nan pancaan, kareh gai cigik ang kecek an, batu. Lah den cari lah tampek nan lain lah, yo. Sakik paruik den ah. Batu gai cigik den dikecek an, eh. Lah jaleh, ciriak namo tapanca dek baun busuak WC ko, ko mah. Deh, sial lah taciriak tadi ko, ye. Busuak bana buatnyo, yo. Tahan ni baun busuak tu. Aku dah pisang nan tu, aku dah barasiahan ko. Nak tagang pisang ko, rancak buah, eh. Ma buah bisa dijua dek awak mah. Apa? Palak daging jimbo ko dirambak. Tagang lo palak awak dia. Atau duduak ang. Tagang lah palak ko. Eh, matuang ngantuan jo. Pilitak lo. Pulang lah, Ncu, ah. Bisuak aja barasiahan ko lai. Den godoh tu adiang ko ka. Bisuak lo kecek ang. Bisuak den masian pulang tabugai. Kecek iko karajo den ko. Pamaleh nang jadi urang. Eh, sudah berang je Ncu mah. Patang isang manga barasiahan aneh. Iko tumbuah aja mah. Eh, ni tahu diang. Kalau di barasiahan tu buah kadang-kadang mahal lo dibali urang. Barasiahan je lah. Banyak nah macam ang tu. Sia lah di WC salamo tu bana. Anak dipancanyo tu. Di mano tingga tacigik ko lai? Atu ado samak ah. Cigik dia lah tasasak. Ado pancanyo nan samak tu lai. Dembapu je daun gai. Wih, gaya main tenang ko, mangalo pairam samak ko, ko. Hai, Marina, alah bacari. Eh, Uncu, ndak ado doh, Uncu. Mancaliak daun pisang ko, Uncu, ah. Ancak-ancak dah, Uncu. Uncu punyo ko, Uncu. Iyo, daun pisang awak. Apo paralu Marina mancaliak daun pisang awak? Ka manga? Indak, Uncu. Awak ka ambiak lapek bisuak, Uncu. Tapi daunnyo cabiak-cabiak, Uncu. Lah nadi doh, Uncu. Bela awak ka pasa bisuak, Uncu. Lapek alo ka ambiak paja dalang tu. Pandai je be indak tu. Karajo manteteran ka kamai je nyo. Yo sakik paja tu tu. Sakik paja tu. Ndak mangalo Uncu tu kecek-kecek palak tu tadi ya. Tadi ka mancaan cigik sinan tu tadi ya. Kama ka dipancaan ko lai ya. Ado caliak lagi tu dulu ah. Co, tak cirik gulai manco. Lari-lari je tak? Jadi sak cirik paja dalang tu ya. Pasti kan samak ko pai ya. Di siko ka dipancanyo. Yo bocor paja dalang ko mah. Jadi kita karajo ni. Oh, wai. Ko durian banyak buah ko. Wai, barasiah nah den mintai si Dayek samalam ko mah ko. Dapek agak sakaruang kan bisa jo den jua tu. Dapek jo den pitih kan ah. Hah. Lah kuniang suruh lah ya. Tu si Jul manumpang je, ndak dapek den dia doh. Tu Uncu, atau manga ka sapeseh dalam palak tadi. Ini mana teh? Dah tantu di dalam lah ya. Sacigik den, biarlah den tahan je sampai ka batang aia lah ya. Manga lah gaek ko lagi, Bang. Kama Itam? Ko mado ang ah. Dia batanyo ka ang, kama jalan ka batang aia? Manga Citam namuah ka batang aia? Mode ko gaya Citam ah. Ka baselfie Citam batang aia. Baselfie manga den nan kecek an. Aden sak ka cigik, indak tahan di den lai doh ah. Kok tasasak cigik Citam, manga Citam ka batang aia? Tu WC umum ado mah. Tu WC umum tu nah tacigik. WC umum kecek ang. Lah pai den ka WC umum tu tadi. Ado urang di dalam eh. Antah urang antah hantu tu. Lamo bana tacigik eh. Tu ka batang aia Citam tacigik. Batang aia je nak batapian doh. Di ma Citam ka monggok? Nah, tantu di den doh di ma den ka monggok, capek je lah tunjuak batang aia tu ah. Ado-ado je Citam mah, sasak cigik gai. Tu batang aia kin tu arah ya. Pailah Citam situ lah ya. Beko tapanca lo siko, pingsan awak deh. Kantuik Citam je baun patuih pun eh. Di ma lo ang ka tahu kantuik den baun patuih? Lah iduik kantuik den. Alah, payah nak batanyo jo ang tadi ah. Cigik lah tasasak jo ah. Ayo tacigik lah Citam ka batang aia tu. Tapi yo lelok Citam. Beko ado urang dalang banyak situ tu mah. Kaja-kaja Citam ko. Ado urang dalang baa kecek ang ko ki. Ang elok-elok je lah ko. Ko paruik den lah sakik ya. Bukan tapanca cigik den siko bukan lagi ya. Akai lah tapanca ko ki ya. Ondeh busuak lai. Ka WC umum kecek ang, antah sia di dalam, antah sia di dalam. Weh lah, Jai. Sudahlah, tutup tiga. WC umum kecek. Satu, dua, tiga. WC umum kecek ang. Lah pai den ka WC umum tu tadi. Ado urang di dalam e. Antah urang antah hantu tu. Lamo bana tacirik e. Gak. Den godok jo adiang ko deh ko. Bisuak lo kecek ang. Bisuak lah mancaplok tabugai. Ndak jaleh pus, pus, pus. Bisa pus, pus. Bisuak ado mambarasiahan parak tabugai. Den godok jo adiang ko lai. Bisuak lo kecek ang. Bisuak lah mancaplok tabugai. Kecek iko karajo den ko. Maleh nah. Satu, dua, tiga. Den godok jo adiang ko lai ko. Bisuak lo kecek ang. Malam buruknyo kalau putuih. Den godok jo lah adiang ko lai, bisuak lo kecek ang. Satu, dua, tiga. Den godok jo adiang ko lai ko. Bisuak lo kecek ang. Bisuak lah mancaplok tabugai. Kecek iko karajo den ko. Duduk, ya, duduk, duduk, Gip. Satu, dua, tiga. Den godok jo lah adiang ko. Bisuak lo kecek ang. Bisuak lah mancaplok tabugai. Kecek iko je karajo den ko. Caro jo barangahnyo talampau nu, tagak ulang. Satu, dua, tiga. Den godok jo lah adiang ko ko. Bisuak lo kecek ang. Tu kan den capekan tu. Den godok jo lah adiang ko, bisuak ge kecek ang. Satu, dua, tiga. Den godok jo lah adiang ko, bisuak lo kecek ang. Bisuak lah mancaplok tabugai. Kecek iko karajo den ko. Mambarasiahannyo ndak jaleh tu. Dua, action. Jalan lu, sakik paruik. Sia tangah lamo bana dalam WC. Lamo bana, a nan dipancanyo. Ah, tu ado samak sinek, dalam samak tu. Di ma lah den ka tacik lai ko ye? Di ma lah den tacik situ tu ngecek itu ka tu? Di ma den ka tacik lai ko ye? Satu, dua, action. Sia nan lamo tu bana di WC tu. Sajak tadi lai, a nan dipancanyo. Ni, den sak tacirik ka suai ah. Ndak usah sabuik jo lai. Jadi. Sia lah di WC salamo tu bana. A nan dipancanyo tu. Sakik tu, Bang. Di ma den ka tacirik ko lai? Ah, tu ado samak ah. Cirik den lah tasasak. Ado panca den lah samak tu lai. Den bapuih jo daun, gai. Yo, Cik Bakar, eh. Yo lah. Dua, action. Yo, lamo lai. Cik Bakar, eh. Manggaduah urang, sai. Tu, caliaknyo tu juga. Yo, lamo lai. Cik Bakar, eh. Manggaduah urang je. Pe lain kito cirik. Buka, buka lagi. Satu, dua, tiga. Yo, lamo lai. Cik Bakar, eh. Manggaduah urang je. Tampek urang ka tacirik. Tampek lain, Pak. Satu, dua, tiga. Yo, lamo lai. Cik Bakar, eh. Manggaduah urang je. Tampek urang ka tacirik. Satu, dua, tiga. Yo, lamo lai. Cik Bakar, eh. Manggaduah urang je. Tampek lain ka tacirik.